Oy, good morning mga labatids. Magre-release tayo. Good morning Santiago. Oy, shout out kay Big Boss, kay Don Mondragon, kay Colonel K. Solomon, shout out. Colonel Domingo, shout out sa inyo mga sir, mga boss. Shout out din kay Sarinyong, presidente natin. Yan. Ganda panahon. Kita nga yung mga bundok oh. Oy, happy birthday nga pala kay Boss Rodel Di Guzman ng Calbayog, Samar. Shoutout sa'yo, boss. Bata mo ako. Shoutout din kay Kapitan Ato na nagbibigay sa atin ng talunan, ang pulutan. Kay Rodel Karabit, kay Love the Rocks Brothers, shoutout. Kay Altero Cruz, shoutout sa inyo. Kay Monly Alia Maturingan, kay Ma'am Claire Ablan Tolentino, salamat sa tubig tsaka biskuit. Boss Ponga Kalillo, shoutout. Raya Rosales, nagbibigay ng pangkape, salamat sa inyo mga boss. Oh, Mark Lontok, shoutout. Monsi, shoutout. Timon Walk, William Rabillo, shoutout sa inyo. Ay, Rabillo pala. Sylvester Rodriguez, shoutout. Junjun Dilatonga, ay salamat sa lagi mo pag-order sir ng honey. Kay Romeo Ruas, yung mga order ng honey, salamat sa inyo. Felix Rana, Dennis Domdom, shoutout. Ay, Tataramboy, shoutout. Ganda panahon, araw oh. Tarik na tarik ang araw dito. Bluish na bluish langit oh. Oh. Juancho Benosa, shoutout. Felipe Hernandez, shoutout. Mix Loop ng from Marinduque, layo. Tingnan nyo maigi, baka may mga hindi naputol dyan. Robert Estomata, shoutout. Squatter Loop, Nick Macandile, Glorioso, shoutout. Morning. Biglayin nyo na pag ano Lawrence Nabanal, Galop, shoutout. 3 minutes. Semrizan, Santiago. Ay, Boss Rodel Garcia, hindi natin makalimutan. Salamat din sa pagbibigay ng talunan. Brian Lorito, shoutout. Dito Guevara Ortez, shoutout. Salamat. Okay, gising nyo. Palag-palag, baka tulog pa yung mga ibon. Genesis Amican, Sionko, Ron Page, shoutout. Lidia La Cruz, Abigail Katilugo, shoutout. Giancarlo Libada, Davao, shoutout. Felix Pandinas, shoutout. Big Buena, shoutout. Morning. Squatter Loop, yun o, shoutout. Iwer Pascual, shoutout. Joe Kawaling, Maron. Marmon pala, Marmon. Alice Duarte, good morning.
Oy, Tatawinski! Shoutout ng Team Guadalupe. Shoutout sa'yo, sir. Morning. And Mel Fernandez, Raymar Garcia, shoutout. Good morning. 6:30 tayo. Oh, shoutout. Timpande, Squatterloop, Abigail Katilugo, shoutout. Kamsamar, Erison ng Ilo, paano? Ay, shoutout sa'yo. Parin Jerome dyan sa Samar, Tacloba, Kalbayog. Dino Garcia, Ronald Gendato, shoutout. Akong Mendoza, shoutout. Efren Laginaldo, Bayaw, shoutout sa'yo. Elizabeth Mendoza. Okay, pakishare naman yung video natin. Den Dimitrio, shoutout. 6:30 ah. Oh, ready kayo. 6:30. Ayan. William Mente sa Balos, shoutout. 6:29. Sakto natin, 6:30. Grepipor, Alawan, shoutout. Jopri Dumaop. 6:30, Santiago Isabela. Third lap. May Sanchez, Castañeda. Puspong nga ninyo. 6:30 ah. Banat, Santiago Isabela. Ayan na. Dahil pa natin ibon. Parang lalo dumadami ibon natin ah. Oh, kapalo. Ayan na. Ayan na, lumundo na ibon. Okay. Oh, dire-diretso. Hindi, wala nang ikot-ikot. Dire-diretso ibon. Galing. Emel Cervera, shout out. Raymar Garcia, Jack Robert Pitanya, a.k.a. Nakalimutan ko na yung ano mo, a.k.a. mo. Ah, Roberta pala, Roberta. Yay, wow. Dire-diretso. Walang nagpaiwan, ayun, may nagpaiwan na konti. Ay, hindi, ano pala yun, tagak. Wala nagpaiwan, no? Sunuran lahat, oh. Galing. Ganda, ganda. Bugaw! Malvin Joy Romero, Joven Kayoko, shoutout. Ronald Grendato, shoutout. Ganda, ganda na naman ang pauwian na ito. Walang nagpaiwan, talaga sumusunod, oh. Walang umiikot. Oh. Ito, mahina yun. Pero sumusunod sila, oh. Ganda, ganda. Wala kayong makita umiikot dito, oh. Oh. Ganda ng panahon. Sumunod lahat, sumunod lahat. Okay, buka pa. Bobby Roas, okay, shout out. Bonglop, Raymar Garcia, Presley Amido, Pacifico. Oy, mga gustong umorder ng honey, marami na tayo stock. Probiotic, molasses. New Babres, shout out. Okay na. Okay, good. Good na tayo mga boss.